is still early, very early here in the morning. 2020. Remember when I can sing now. Power, power, power to GoPro. GoPro power. Oh, goodbye, Alaminos. Have a nice weekend.